Isa pong mahalagang paalala, araw po ng Biyernes, First Friday. Opo. Yung kapatid na po rin. Opo. Opo, tayo. Sige, bago na po. Opo. Sige po. Mayap a abak pu kekayu, brothers and sisters. Yabe tala pu king misa ding makatuki pu para king karelang kayaduanan. Kapasalamatan nang Cherlyn Malit and family, Celine and Leon Watson, Jen and Sherwin Malit and family, Mr. and Mrs. Diosdado Perez and family, Ronald Perez and family, Arvin Perez and family, Maria Dolores Perez, Maria Arlene Gonzalez, Mariel and Charles Castillo, Charis Castillo, Neil Christian Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quiazon, Perla Pacho, Jermaine Charles de Mesa, Jean and Alex David, Iris Yabut, Johnny Joseph and Maro Pacho, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Joan Santos, Eliza Peña, Blessing Myra Canlas, Henry and Lovely Canlas, Yula Canlas, Dan Aison and family, Rosa Canlas and family, Florentina Rose Francisco, Cesar Maluntag and family, Nelia Santos and family, Jefferson Santos, Debbie Ann Santos, Mel Manarang and family, Jacob Mateo Mandal, Jairel Mandal, Liam Ri de la Cruz, Steffi Valenzuela, Sofia Valenzuela, Carmelina Tuazon, Mr. and Mrs. Ponciano Pamintuan and family, Ronnie Romero and family, Maricol Romero, Puring Romero, Mr. and Mrs. Rosalino Romero, Nisa K. Roma, Lourdes Manuel and family, Lydia Balingit and family, Victor Balingit and family, Raul Paruli and family, George Paruli and family, Rose Ann Paruli and family, Christian Emerson, Christian Erizon, Enriquez and family, Rex and Frida Villanueva, Vicente and Priscilla Marquez, Emer and Lydia Paras, Alice Eugenio and family, Corazon Cuellar and family, Tanueco Enriquez and family, Reli and Gloria Tanueco, Frank and Ned Adviento, Dr. Nelson Navidad, May Sunido, Lisa Aquino, Rogie Enriquez, Kay Endo, Rowena Nano, Sally Surla, Vicky Ball, Esme Aquino. Para king aldo kebaitan nang Chito Maglaki, Glenn Angela Calaguas, Jacob Mateo Mandal, Romeo Romero, Janet Cunanan, Sunny Morales, Israel Reyes. Para king kapagnasan nang Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Arnel Manaloto and family, Carl Joshua Malit, Eileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Palacio family, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Merly de Leon and family, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Mrs. Alfredo Salazar and family, Yolanda Yu, Chandler Ann Tanueco, Mark Frederick Mañalac, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, Mar Enterprises, GKM Dialysis, Arthur Wilkerson, Aurora Dungca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Raymond Anthony Garcia, Maria Preciosa Garcia, Richelle Jesse Garcia, Lucas Pablo, Ron Sandra, Nicole Nica, Erlinda Gandola, Kelby Gandola, Kerson Gandola, Luz Pineda, Wins May Ali Katakutan, Eileen Katakutan, Edith and Yuto Yoshida, Eric and Erin Yuna Laksamana, Ernie and Resi Laksamana, Jodicon Punsalan, Roden Aida Aquino, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne Ron Inigo, Charity Bodog and family, Arcilia and Raymond family, Delia Jimenez, Myla Malonzo and family, Vicky Aguilar, Edith, Evelinda Mariano, Angie Yabut. Para king malaguang kapaldanan nang Marian Nelmida, Edith Mercado, Bernice Canta, Olive Pasco, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Crispina Cunanan, Rowena Enriquez Nano, Ian Erese. Pangadi tala pu ding kaladua da ri Raymond Earl Hogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Jogar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut, Jose Yabut Junior, Francisca Yabut, Sister Amelia Sarmiento OP, Bernardo Garcia, Jerome Santos, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Gregoria Hernandez, Roel de las Alas, Rosendo de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justo de las Alas, Sunny Tinca, Vicky Manalili, Carmelo Basa, Romeo Basa, Armando Garcia Senior, Rosario Garcia, Filomena Perez, Tranquilino Perez, Federico Pacho, Harold Thomas Len Junior, Benedicto Pen, Marcos Pen, Alfonso Nieto Abara, Rufino Santos, Anastasia and Loretta Macabali, Florencia, Roberta, Rogelio, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Noel Aguirre, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Benavista, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelio Ignacio Giao, Ernesto Naurea Punzalan, Brigido Cortez Senior, Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punzalan, Domingo Cardona, Roberta Cardona, Herano Cardona, Danilo Yusi, Pablo Ong, John Anthony Yusi, Benita Alfonso, Bernie Alfonso, Gil Dodi Alfonso, Erasto Aquino Senior, Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Efren Enriquez, Jocelyn Clara Tanhueco, Abel Tanhueco, Angel and Ines Tanhueco, Benjamin Francisco, Wainer Nepomuceno, Lisa Dizon, Carmelita Navidad, Gina Lee Navidad, Norberto Navidad, Bioli Cruz, Paul Dungca, Aurea Bantug, Roger Capati. At ding maldang kaladua a mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, i Reverend Father Jonathan Bartolome. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan at anyawaran ning kapatawaran ning malugud tang Ibpa, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ika ing kayupayan mu manatili kapilan man, at ing kayarian mu e miwakasan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mipagkaluban kayupayan, dangalan at upayang ari, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang sukat dang suyuan ding sablang bansa, lahi, at salita, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, dagdagan mu sa ing kasabikan ming tupad king kaburian mu, at saupan mu keng makakilala king magligtas nang upaya ning kekang lugud. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari, kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Kabang makakera ku, meninap ku, at ikit ke ing metung a malikmata. Titiup ing angin ibat king makabadurut, at sasapulan na ing danum ning dayat malat. Sinaka la ring apat a mangaragul a lasip ibat king dayat malat. Ing balang metung karela, makayaliwa ya king metung at metung. Ing mumuna kalupa yang leon, dapot atin yang pakpak anting agila. Kabang pagmasdan ke, meputut la ring bagyus na. Mitas ya ing lasip at tinalakad yang anting tau. Kaybat na nita, miyabie keya ing kaisipang tau. Ing kaduang lasip, kalupa yang oso, makatalakad ya kapamilatan ding keyang bitis a tauli. Atin yang kiketan a atlung tagyang pilatin ding keyang ipan, at ing metung a siwala sinabi na keya, "Sulung, kanan mu ing anggang karning agyu mung kanan." Kabang pagmasdan ke, linto ya ing aliwang lasip, kalupa neng leopardo. Dapot king gulut na ating apat a pakpak. Kalupa ring kareng ayup at atin yang apat a buntuk. Atyu keya ing aske ning ating upaya. Kabang pagmasdan ke, linto ya ing kapat a lasip. Masikan ya at makatakut, ampong makapangilabut. Paglapakan na karing keyang ipan a bakal ding keyang biktima at kaybat pandamusakan na la. E re kalupa ring aliwang lasip, atin yang 10 sagu. Kabang pagmasdan ku la ring sagu na, ikit keng linsut ing metung a malating sagu, busal ding sagu. Begut na la ring atlu kareting sagu nang atyu karin. Ating malating sagu, atin yang dakal a matang tau at metung a yasbuk a milalalu king pamagmayabang. Kabang magmasid ku, ring tronung luklukan mibili la. Linukluk ya iting metung a mibibie king kapilan pa man king metung karing trono. Maputing anting bulak ing imala na, at iting buak na dalise anting bulbul ning tupa. Mitatau ya ing trono na a makabili karing milalablab a parugang. Ing metung a mamagus anting batis a yapi lulual kaniti. Ating libu-libung tau karin ban magsilbi keya. Milyun-milyun la man ding taung makatalakad king arapan na. Ing piyamanuan king usgadu migmula, ding libru mibuklat la. Kabang magmasid ku, daramdaman ke pa murin ing malating sagu a magsalitang kapalaluan, kayabangan. Kabang maglalawe ku, ing kapat a lasip pete re, at inatsa re ing bangke na king api, at meduluk ya. Milako la upaya ring aliwang lasip, dapot mipaintulutan lang manatiling mabie king ditak pang panaun. Kanitang malikmat a ikit ku king kekaba ning bengi, ikit ke ing metung a balamu tau. Lalapitan na ku, makapadurut ya king biga, at minta ya ketang mababie king kapilan pa man, at mipakilala ya keya. Mipagkaluban yang kayupayan, dangalan, at upayang ari, ban ding tau ring sablang bansa, lahi at salita, suyuan de. Ing keyang kayupayan manatili king kapilan pa man, at ing kayarian na e ya miwakasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Paligayan ye't parangalan, manggaman kapilan. Paligayan ye't parangalan, manggaman kapilan. Ikong buntuk at talimunduk, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan, manggaman kapilan. Sabla-sablang bage tutubu keti king yatu. Purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan, manggaman kapilan. Ikong sibul ning danum, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan, manggaman kapilan. Dayat malat at ilag, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan, manggaman kapilan. Lasip king dayat malat, at sablang bage mabibie king danuman. Purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan, manggaman kapilan. Ayup a susulapo king banua, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan, manggaman kapilan. Sablang animal, malyap at matunud, purian ye ing Ginu, purian ye't parangalan, angga king alang angga. Paligayan ye't parangalan, manggaman kapilan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya. Manatili kang tapat angga king kamatayan, ngana ning Ginu, at ibie ke keka ing korona ning bie. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Selita nang Jesus karing alagad na ing metung pang talimhaga. Ngana, Lawen ye ing dutung a higera at ding aliwa pang dutung. Nung akit yu nong manulud, balu yu king ing kauran malapit na. Makanyan mu naman, potang akit yu nong mangapalyari reting bage, balu yu king malapit nang datang ing pamagari ning Dios. Tandanan yu, mapalyari ngan ing sablang iti bayu la ngan mangamate ring taung mabibie ngening kasalukuyan. Ing banua at ing yatu lumipas la, dapot ing amanu ku manatili. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta na po? Kwento. Minsan po, may mag-asawa, matanda na sila, senior na. And yung lalaki, sabi niya, "Han, gusto kong kumain ng ice cream. Panguha mo nga ako ng ice cream. Bigyan mo ako ice cream, ice cream, ice cream." Tapos, nakahalata yung babae. Sabi, "Ba't mo inulit-ulit? Ano palagay mo sa akin, makakalimutin?" "Oo naman, di ba talaga naman makakalimutin ka? O, bigyan mo akong ice cream, ice cream, ice cream." "Oo na, bibigyan kita ng ice cream, ice cream, ice cream. Maghintay ka diyan." Umalis yung babae. Pagbalik niya, sabi, "Oh, eto na yung hinihingi mong hotdog." Tapos tumawa yung lalaki. "Sabi ko na nga, makakalimutin ka. Nakalimutan mo yung ketchup." Yan. Pati siya, hindi na niya alam kung anong hiningi niya. Pero ganyan tayo, di ba? Kung minsan, madali tayong makalimot. Kaya kung minsan, nagkakamali tayo, nagkakasala tayo, kasi nakakalimot tayo dun sa tamang dapat ginagawa natin. Napagalitan siya kasi nakalimutan niyang isara yung gripo sa banyo. Kaya umapaw, no? Bumaha sa banyo. Napagalitan siya sa teacher kasi nakalimutan niyang gawin yung kanyang assignment. Kung minsan ganun tayo, nakakalimot tayo. At kung minsan, hindi tayo nagtatanda. Kasi hindi natin natatandaan yung mga dapat nating gawin. Nakakalimutan natin tandaan yung mga tanda. Kaya yung ang tawag sa atin, hindi tayo nagtatanda. E ta pa metanda, no? Yun yung, ano, paanyaya sa atin. Read the signs of the times. Meron pong minsan nangyari, may mga bago kami mga servers. And before the mass, kinakabahan po yung iba. So, "Baka po magkamali ako," sabi. Eh, yung isa na dati na nagsiserve, sabi, "Ayos lang yan na magkamali kayo. Eh, dapat nga magkamali kayo para matuto kayo eh." Tama ba yon? Yung sinabi nung, sabi ko, in a way, parang tama. Pero sabi ko, hindi ba pwedeng natuto kayo dahil dun sa experience nung iba? Natuto kayo dahil dun sa pagkakamali ng iba? Kailangan bang kayo mismo makaranas ng pagkakamali para masabi mong natuto ka? Di ba? Learn from the mistakes of others. Huwag mo nang hayaan na ikaw pa ang personal na dumanas dun sa bagay na ito. Ang kailangan lang, mag-observe ka so that you could learn from their mistakes. Yan ang paanyaya ng gospel. Read the signs of the times. Nang sa gayon, huwag na nating ma-experience yung nangyari dun sa mga dati. Marunong ka sana magbasa ng mga senyales. Halimbawa, yung mga anak, di ba? Natuto tayo dun sa nakaraan. Kapag nagtaas na ng boses yung nanay, anong ibig sabihin? Oh, galit na yan. Ako po, natuto na ako. Kasi kung minsan, di ba, yung mga anak, dinededma yung mga magulang. Kunyari, "John, muli na ka!" Yan. John po kasi yung tawag sa akin. Ha? Tapos, naririnig ko yung mami ko. No? Nakikipaglaro ako sa kapitbahay. Sabi, "John, muli na ka!" Kabat, "John, bengi na! John, muli na, oras na!" Pero patse sinabi na, "Jonathan, e ka pa muli!" Balu ku na kanita. Kinumpleto na ning lagyu ku. Buri sabihin, pinaka-final na ita. Nung ali, mabarug na ako. Ba't ku natutunan yon? Dahil sa pag-o-observe. Patse ikit mu makakunut ya kile, ne? Tiger look ya. Manahimik na ka. Uling mitura na ka kanita. Sa pag-o-observe, natututo tayo. Learn from the signs of the times. Kunyari, nanliligaw ka, umakyat ka ng ligaw. Tapos, yung nililigawan mo, lumabas ng kwarto, hindi man nagsuklay. Tapos nung nagkukuwento kayo, nag-uusap kayo, nakatingin siya sa cellphone, tapos ganun siya ng ganun. Nanu buri sabian? E na ka buri. Muli na ka. Di ba? Pero kunyari, bumisita ka, kapag sinabi, "Oy, atyu i Kai keni, atyu i Jonathan keni." Tapos lumabas siya, Diyos ko, sisingalngal ya bangul, o. Kabat kanita, atiu pang bulaklak keni. Kabat magkutitap ya mata. O, nan buri sabian? O, manatili ka. Type na ka. We have to learn to read the signs of the times. Observe, listen. Sana mapamansin tayo, ne? Kasi kung minsan, nandiyan na yung mga senyales, obvious na, pero kung minsan, hindi tayo nag-o-observe ng mabuti. Ni Kai pu, siguro, ang aus kekatamu, sigurista. Noong pong naka-assign ako sa cathedral sa San Fernando, ita pong terminal, kalwal na mu pu ding gate na ning cathedral, atyu ne pu itang terminal San Fernando Angeles. E, taga Angeles ku mu pu. Neng kai pu naman pu bisa magsaken. E, banta kasake ku, katipa ku pu, metung ya pu kantu, atyu ne ku pu kekami. So, keng keta pu terminal, atyu karin, Angeles San Fernando Terminal. Kabat keta pung saken, di ba pu makasulat la? Angeles. Atin lang karatula, Angeles. Atin ya pang barker. May collar pa siya. Sabi, "Angeles, Angeles, Angeles! Angeles, Angeles, Angeles!" Kabat atin lumapit, "Angeles? Ali pu, Maribeles." Diyos ko. Pangulait da ne, kabat, e ka pa sigurado? E, kung minsan din, di ba? Itang, yaku pu patse muli na ku kumbento. Neng kai asaganan da ku, kabat ana, "Ay, Among, atyu na kayu pu?" Kabat, ala ku pa, magmultu ku mu. Diyos ko. Tsaka yung kung minsan, ang hina ng pick-up natin. Ne? Kasi atyu na pu karetang nung nanu itang amanung ginamit. Neng kai sabian ku, "Panik mu ne, ne?" Kabat ana, "Panik ke pu, babo?" Try me ing panik lalam. Nanu pu ring sabian ing panik? Itas, idalak ing babo. Di ba? Pero tabalu pu. Nanung itang, e ta masyadung sensitive karetang signs na present na. Kaya ing panagkat kene, read the signs of the times. Maski karing kayabe, bale. Neng kai papalto la rin pung magpahiwatig la reni. Kunyari yung mga anak, kung minsan di ba nagpapapansin yan? Neng kai pu maglikut la, neng kai pu magrebelde la. Patse ring pengari e la pu sensitive, e da pu akit ang pamanyawad dang oras o atensyon dening anak. Pakasabian la. Kutang nung nanu itang issue a daranasan da. O kaya, yung mga misis, ne? Neng kai pu magbuisit la ring misis. O, mister, maging sensitive kayu. Pota bisa ya mag-shopping, o kaya manenayang lambing, di ba? Kasi, kaya pin pu makanyan ing neng kai papalto tamu. Neng kai pu itang pisabian karing miasawa, mi-boyfriend, girlfriend. Itang, e pu sensitive. Diyos ko, sinabi ku na pu, ne? E pa. Pero neng kai pu, deta pung pahiwatig, neng kai pu, ambiguous la. Kailangan pu mas extra sensitive. Kwento ku na pu kekayu, atin pung mi-boyfriend, girlfriend, mipate la. At magpa-counsel la kanaku. Ang pipaten da, kasi kanu itang lalaki, pintalan no pa ring kabarkada na. Kabat sinabi ku kaya, "E, nung makanyan, e di dapat magpaalam ka king girlfriend mu?" Kabat sabi na, "Among, migpaalam na ku man pu, e." "Peyagan na ka?" "Opu, peyagan na ku." Sinabi na, "Sige." O, kabat belikan ke pu ing babai, sabi ku, "Peyagan me?" "Ali ke pu," ana. "O, sinabi mu kanu sige?" "Wa pin pu, sinabi ku pu sige, pero ne pu pekiramdaman itang makananu keng sinabi." Ay, Diyos ko, atin pa makanita? Makananu ya sinabi, sabi, "Sige." Atin ne mapalangkayan, e. Wa pin naman. Pero nung ing panenayan mu mu itang word, at ala ya ketang tono, nanu ing buri sabian, di ba peyagan na ne man? Pero ing sabi ku pin ketang babai, "O, kailangan pang atin yang maging, ano, basa ne pa itang tono. Ot e mu sabian na, 'Ali na ka. Nung ali, mimua ku keka.'" Di ba? Direkto. Pero, ot makanyan la ring babai? Ay, ali, ali, ali. Pota pu mimua ku na. Pero neng kai, di ba, itang sasabian tamu, be more sensitive. Makanyan mu naman king bie. Sana abibitasa tamu rening makapaligid a tanda. Sana biasa tang mamasa karening signs na bibie na ning Apung Ginu. E yu pu naman na mipanuanan kayu. You are blessed. Kasi mabie ko pa. Migising kayu. Sisingap ko pa. Masalese. Alampasan yu itang mangaragul a problema. E ko mipanuanan kanita. King aparador, atin kayung imalan a piblasan. king kekayu lamesa, atin kayung iyapag a pamangan. E yu panamdaman na didinan na kayung blessings ning Apung Ginu. Pero neng kaita pu ing kutang da, kaluguran na ku pu ning Dios? Kasi kanu daralan lang problema. Ninu ang e daralan problema keni? Pero ita mung alalampasan mu rin ing problema, banta arapan la retang panibayung problema, e mu papanamdaman na antabayanan na ka ning Apung Ginu. Sana. Karin ing tau makapaligid, sana ababasa tamu ing pamanantabe na ning Apung Ginu. Makapadurut la ring tanda. Ding kamag-anak a susuporta keka, ding kakaluguran na atyu potang atin kang problema. Taung neng kai e mu man kakilala, pero ila retang pakibat karetang problema mu ketang kasalukuyan a ita. Sana a-interpret tamu ing Dios antabayanan na katamu kapamilatan da. Pero sana e mu mayari karin na ababasa mu la ring tau bilang tanda na ning presensya na ning Dios. Sana ika mismu maging tanda ka para karing aliwa. Uling ita pu ing challenge kekatamu, ing aus da kekatamu, Kristiyanu, talatuki nang Kristo. Sana akakit de rin i Kristo king pangatau tamu. Kapamilatan ding pamanantabe, ganaka, pamanyaup tamu, akit da na ila man sopan no ning Apung Ginu. O ita pu ing panagat kekatamu, may we be signs to other people. We live in such a way that when people get to know us, they'll get to know Christ as well. Amen. Talakad ko pu. Kapatad, ing sablang mayap ibat king Dios. Manalangin ta kaya para king sabla tang pamangailangan at para king pamangailangan ning mabilug a yatu. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia Katolika, anting pugad ning kabiasnan, apalaganap na sa iti kareng sablang bansa, bang akilala re ing miglalang king sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng pamuntuk sibiko, ing karelang katapatan at dedikasyun king obra, mamunga sanang metung a bayung lipunan a pasalamat king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng daralan kasakitan, ing karelang pamagdusa, maging anti sanang mabisang pataba a papamunga karelang labis-labis a bunga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan, kapilan man sana, e ta mangalalu o dirilya kareng aliwa, nune magobra tang tahimik, matalik king dake ning ubasan a pipagkatiwala kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, kaligayan mu ing mamunga keng dakal. Maganap sana iti kapamilatan ning malapit nang pamakiugnayan king Eukaristia kang Kristo, a kekang Anak at Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning lugud, iting sakripisyung yayampang mi anting kapamintuan king utus mu, ibayu na sana ing pangaku ming maging tapat king kekang amanu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan ning Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan. King mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kapanaligan. Uli nita, kambe ring koro ring sablang anghel karin banua, daralit mi ing keka ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming pupuri. Dios mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, ing kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, Gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing kekaming Santo Papa, Florentino at Pasiano, ding kekaming obispo at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian. King kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu tang Jesucristo. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi ban king kasopan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, pati ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. Ginu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me pung bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tang mikakametung tamu king kapayapan. Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad reng mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Announcement po. First, we will be having second collection today. This is for the cleanliness and maintenance of our shrine. Second, the church greeter and collectors of Apung Mamakalulu is looking for new, dedicated, and committed members who are capable to serve our shrine every Sunday, Wednesday, and Friday Masses. For those who are interested, please reach out the CGC coordinator, Mrs. Asmin Gosiang, or visit us at the CGC station, left side of the shrine. Let us serve Apung Mamakalulu with our humble hearts and follow him to serve our community. Maraming salamat po. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, kaniting Eukaristia, pagkalub me kekami ing tula ning pamakirake king bie mu. Pepanatilian mu ke arapan mu. E mu sa ipaintulut ing mikawani ke keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O malugud a Apu mamakalulu, pisiag mu kambe ning banal a krus ing alang kupas a lugud mu king balen a iniwi mu. Pakiramdaman yu pu ring panigapu at panalangin ding balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugal, ding mag-bar exam, board exam, ding masakit, at miki kapanamdaman. Ipagkalub yu pu ing kayaduanan a lalapit ding manigapu kekayu, at tanggapan dang mitmung kapasalamatan ing kalam na ating utang a lub a babalikan kekayu. Bendisyunan yu la naman ding imahen, rosaryu, kandila, laru a karelang darala, ban sese ning lugud da kekayu. Kapamilatan ning bendisyun iti, aganaka da sana ing pangaku da king binyag na ika mu kabud ing karelang luguran at suyuan anting Dios, manggaman king alang angga. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Apu mamakalulu, pakaluluan mu kami. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume na king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu. Mayap a abak pu, Among.